Gét, Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Dengan bismillahirrahmanirrahim, geutanyoe mulai, Syekh, dari pertama droeneuh, keberadaan droeneuh inoe siat di Jakarta, Syekh. Nyo, nyo, nyo. Gét, Syekh. Jadi meunoe, Syekh. Jadi meunyoe meunurot droeneuh, panglima lagée Mualem dan wali nanggroe, peu kheueh ureuëng nyan memang beutôi-beutôi peungkhianat ataupun memang na terlibat ngon Indonesia, kadang geutamong lam politik Indonesia, geuteupeue politik Indonesia, kiban meunurot droeneuh nyan? Wah, nyan subhanallah, nyan pertanyaan sangat tinggi, nyan high pertanyaan, ya. Subhanallah, tapi meunyoe sejauh nyan, geutanyoe gohlom jeuet tasampaikan, Teungku, kan, tapi indikasi keunan, indikasi jih keunan karena meunyoe tapelajari berdasarkan sumpah dan baiat perjuangan Aceh Merdeka, ketika uroe nyoe berdamai yang terjadi uroe nyoe ka lam otonomi, dan kemudian para petinggi GAM hana lé meusapat bansigom donya untuk menyelesaikan persoalan nyoe, berarti na indikasi. Nyang droe tanyong nyoe na indikasi bahwa awak nyoe kan konspirasi kheun. Konspirasi dengan para pihak bahwa ingin mengembalikan perjuangan Aceh Merdeka nyoe ke dalam otonomi dengan harapan na jabatan, na kekayaan, disia-siakan aneuk yatim dan janda, tanda jih peue? Dikoh beudé, dibuba TNA, GAM, nyan indikasi paling rayeuk. Jadi, pertanyaan nyoe sangat super. Sangat super. Nyoe jideungoe oleh aneuk bansa ujong. Lôn hana lôn turi gobnyan sahoe dan setuju nyoe geutanyong beutôi-beutôi luar biasa. Ha, lanjut. Jadi, meunyoe ka neuteupeue lagée nyan, tindakan nyang harus neucok kon harus na cit sebagai aneuk bansa Aceh, kan harus sama-sama. Jadi, meunyoe tateupeue nyang bahwa Mualem dan Malik Mahmud geutamong lam politik Indonesia di Aceh dan hanjeuet takheun lé keu panglima, seuharus jih ureuëng-ureuëng tuha lagée droeneuh na padum-padum droe teuk geumusyawarah, geumeuduek. Peue memang beutôi gobnyan peungkhianat? Peue kon peungkhianat? Meunyoe memang peungkhianat, leubeh gét geutanyoe Aceh kan na sifat jih rembukan ataupun musyawarah. Dalam musyawarah nyoe kan, teuk awaknyan kan leubeh gét disuruh mundur bentuk hal nyang laén. Meunyoe memang takeuwar sabe tanpa taduek tamusyawarah, Syekh, sang han seuleusai buet nyoe, cuma untuk muafakat. Dalam hal nyoe, sebagai bansa Aceh, lôn termasuk respek cit dengan perjuangan droeneuh. Neutem peugah, neutem peugoe kan. Nyan alhamdulillah, supaya bék tuwoe geunaréh, bék tuwoe peue nyang ka geupeubuet lé Hasan Tiro, nyan meunan. Jroh that, Syekh. Waduh, subhanallah, subhanallah. Jadi, nyoe leungkap that-that pertanyaan droe dan diskusi droe malam nyoe. Nyoe ka jeuet keu saboh bahan pertimbangan dan pikiran aneuk bansa yang menegaskan bahwa persoalan Aceh uroe nyoe memang ka pengkhianatan, tapi setelah terjadi pengkhianat, kiban solusi jih? Maka solusi jih lôn peugah Teungku, takembalikan persoalan nyoe bak ulama, bak bansa Aceh. Malah lôn sering peugah, meunyoe memang awak nyoe ka dibuka secara terbuka dan transparan kondisi Aceh lagée, meunyoe jih lakée meu'ah tapeumeu'ah. Hana takecam sepanjang masa. Karena nyoe dipeungeut-peungeut. Ha, dipeugah meunoe, dihim meudeh, nyoe keuh nyang membuat lôn, lôn dampingi bansa Aceh bék sampai keunong dipeungeut. Ha, jadi lôn kira lagée nyan Teungku, nyoe ka poh 9. Ha, lôn cok sijeuem sagai. Ha, subhanallah, lôn preh lom keu ureuëng laén 10 menit teuk, bék sampai hana. Meunyoe hana 10 menit, berarti kemudian lôn tôp laju segera. So, dan lôn yakin, 2024 bisa saja di Aceh hana pemilu dan hana pilkada. Lôn yakin nyan. Karena bansa Aceh ka jiteupeue mandum. Nyoe tinggai jak mita cara lewat aneuk-aneuk para syuhada. Lewat aneuk-aneuk para syuhada, lôn pih ka lôn kontak mandum aneuk syuhada di mandum wilayah, teutap geupeugah bak lôn nyan hana peue Teungku Zaki, hana peue nyan hana mewakili mandum. Nyan hanya padub droe, neukalon padub ploh droe nyang na troh nyan, hana troh 100. Meunyoe hana salah 50 droe sagai aneuk syuhada, malah kureueng. Ha, jadi, didampingilah lé awak-awak laén juga. Jadi nyan hana mewakili. Tapi ureuëng nyang jak nyan pun geupeugah hana masalah. Kamoe sering komunikasi untuk bék hana meuoh. Untuk jaklah. Ha, kadang na ibantu lala ruweueng, meunan juga. Tapi kon tujuan nyan aneuk syuhada nyang peureulée. Nyang peureulée na keujelasan, na keupastian masalah Aceh uroe nyoe. Maka lôn kusampaikan, persoalan Aceh uroe nyoe harus transparan. Meunyoe MoU nyoe ka tamat, peugah ka tamat oleh Malik dan Muzakir Manaf. Dan MoU nyoe memang ka hana lé, peugah ka hana lé. Nyang na tok partai, nyang na mita-mita jeuet keu gubernur, bupati, DPRA, DPRK. Nyan peugah secara terbuka. Meunyoe nyan ka dipeugah oleh Malik, meunyoe nyan ka dipeugah oleh Muzakir Manaf, meunyoe nyan ka dipeugah oleh Jakarta dan Indonesia, lôn ka lôn piôh untuk lôn sampaikan persoalan nyoe. Nyoe karena hana dipeugah-peugah lé dua belah pihak, paksa lôn harus lôn peutrang-peutrang. Semoga aneuk bansa beuyakinkan bahwa persoalan Aceh uroe nyoe ka selesai, nyan mat, na partai. Neudeungoe, nyang ka jeuet keu gubernur walaupun sapeue nyang hana jeuet, ka jeuet keu gubernur. Nyang keu nan jeuet, ka jeuet keu bupati, meusikula dua hana meujak-jak, ka jeuet keu bupati. Nyang keu nan. Jadi ka diikat deungon konsep lagée nyan, ka diikat awaknyan. Hana pat peugah haba lé. Nyan hana pat peugah haba lé. Ha, jadi uroe nyoe ka jeuet awaknyan ka dinikmati lah, ka nikmat di dalam rezeki. Ukeue 2022, 2023, 2024, bék lé di antara geutanyoe saling fitnah-fitnah, bék lé di antara geutanyoe saling dawa-dawi, tacok sikap bersama, tahôi si Malik, tahôi si Muzakir Manaf nyan, talakée biyue peugah haba secara terbuka. Meunyoe ka ipeugah peungeuet, ipeungeuet oleh Jakarta bahwa geutanyoe tulak mandum MoU Helsinki, tulak partai-partai, tulak DPRA, DPRA dan DPRK, berarti kembali geutanyoe kepada perjuangan Aceh Merdeka. Tapi meunyoe hana dijok jabatan-jabatan nyan, nyan berarti meusulet, dimeuhim, dipeungeuet geutanyoe, nyan nyang bék tatem, nyan nyang lôn maksud, nyan nyang bék tatem geutanyoe. Meunyoe dipeugah terbuka, ilôn hana lé. Ilôn dia ho nyang jeuet lojak-lojak keudroe lom. Ha, ka selesai berarti. Oh, na ureuëng laén bansa Aceh nyang ingin melanjutkan perjuangan. Lanjut. Ilôn meunyoe mampu, lôn bantu, lôn bantu. Nyoe hana mampu, lôn seugah, apalagi lôn ka tuha. Tapi dalam umu lôn nyang ka tuha nyoe, bék sampai ditinggai bak aneuëk-aneuëk syuhada. Bék ditinggai bak aneuëk-aneuëk generasi muda bahwa nyang peungeuet-peungeuet nyoe, nyang cut-cut nyoe, nyang beutôi-beutôi dalam keupengkhianatan. Nyoe nyang lôn hana lôn siap. Meunyoe singoh ka dipeutrang masa nyoe, singoh lôn maté ka rela. Lheueh peutrang, lheueh nyan lôn maté ka rela. Lôn hana lôn cok jabatan inan. Lôn hana keuinginan lôn sapeue-sapeue inan. Nyang keuingin adalah peujuangan nyoe beukeumbali, peujuangan nyoe beulagée sot, peujuangan nyoe beubeutôi-beutôi dilanjutkan oleh aneuëk para syuhada dan teuh agam teuh inong bahwa nyoe keuh peujuangan suci. Nyoe nyang lôn inginkan. Singoh droe-droeneuh nyoe, Aceh nyoe bak jaroe droeneuh. Tapi meunyoe uroe nyoe ureuëng droeneuh hana beurani neulawan pengkhianat, hana beurani neupeurhot bulée pengkhianat, hana peue nak meurumpo bahwa peujuangan nyoe jeuet neuteruskan. Nyoe hana peureulée nak meurumpo. Maka lôn surukan u luwa nanggroe. Nyan luwa nanggroe, uroe nyoe ka neubeuntuk Dewan Pusat. Uroe nyoe harus na saboh sikap nyang leubeh jeulaih lom. Nyang ka lheueh jeulaih lagée geupeugah oleh juru bicara. Uroe nyoe harus lahé konsep lagée nyang ka lheueh geupeugah di Wali. Wali adalah ka geupeugah sistem negara. Di sinan didampingi oleh ASRF dan didampingi oleh panglima-panglima gagah-gagah, didampingi oleh TNA-TNA nyang gagah-gagah, didampingi oleh peralatan-peralatan perang secara utuh. Nyan peugah lagée sot. Jadi, bék jak moyang-moyang uroe nyoe ngon pengkhianat nyoe. Bék hana-hana meu'oh ngon pengkhianat nyoe. Han akan jeuet talanjutkan peujuangan sapeue meunyoe hana-hana meu'oh ngon pengkhianat. Meunyoe tajak peurayeuk partai, hana akan jeuet talanjutkan peujuangan. Karena nyan adalah sistem otonomi secara utuh. Nyoe harôh neupaham. Meunyoe han ék, peugah han ék lé laju. Bah icok nyoe hal nyoe lé rakyat. Bék jak gantong-gantong rakyat hana mupeucap duek inan. Bék ngon saboh dialog, saboh diskusi nyang meuarah gohlom jeulaih. Nyoe harôh neucamkan lé ureuëng droe di luwa nanggroe. Uroe nyoe GAM independen ka maté-maté di garis depan untuk peutrang peusoalan nyoe. Ka lôn cok mandum sigala risiko, u mandum keukosongan ka lôn cok ilôn mandum. Meunyoe ka na ureuëng droe hana meucéh na lé lôn, lôn peugah lôn duek keudroe lôn. Ka lheueh lôn peugah sabe-sabe. Jadi nyoe harôh neupaham. Seubri ka lôn piôh. Lôn tamah 10 minét teuk, gohlom puih lôn peugah urusan nyoe. Maka dalam hal nyoe keuh syedara-syedara lôn, aneuëk lôn bansa Aceh bansigom donya. Saleuem bu watée. Hana peue nak peugah lewat MoU, lewat otonomi, jak selesaikan pelanggaran HAM. Hana. Nyan adalah hak otoritas Indonesia. Barô jeuet taselesaikan HAM beuna negara nyang berdaulat. Meunyoe hana negara berdaulat, hana peue taselesaikan HAM nyan. Ka keuh rhot ié mata ateueh meureb-reb. Taeu awaknyan dimeuseunang-seunang ateueh peuteuntraan bansa Aceh. Nyoe harôh neupeupam ulèe droeneuh mandum. Bèk neufitnah, bèk na deungoe fitnah keu lôn ngon ulèe ureueng nyan. Jak peugah nyang hana tamong lam akai. Watèe tajalankan di tanyoe seurukan inoe tanggai 26. Soe keuneuk aneuk agam? Seurukan inoe. Lôn na sajan droeneuh cit. Hana akan kuhalang, hana akan kuhadang, hana akan kufitnah ureueng droeneuh. Nyang peunteng keukuatan rakyat, peuleumah. Tanyong bak Mualem, tanyong bak Muzakir Manaf nyan, tamong bak si Malik Mahmud nyan. Ureueng nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih ureueng keu seumah mirah putéh. Awak jeulaih-jeulaih keu pajoh gaji bak RI. Ureueng nyoe lôn mantong meukeutap jong sajan lôn. Jak peugah nyoe, jak peugah jéh dum. Jadi bèk jak kirém asèe meukurab, maken jikirém asèe meukurab, maken lôn akan hana kupiôh-piôh meusiminèe rasa jih. Maka jih kupeugah bèk kajak fitnah lôn nyang hana jitamong lam akai. Muka kah brôk kapeugah gob nyang brôk, muka hana meu'oh saoh kapeugah gob hana meu'oh saoh. Kah nyang meugadée-gadée kapeugah gob nyang meugadée-gadée. Bit-bit kah asèe meukurab. Nyoe lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah. Tapi lôn hana lôn kheun keu ureueng-ureueng nyan. Hana lôn kheun lôn ureueng-ureueng nyan. Lôn lakée meu'ah. Keu ureueng nyan pun lôn lakée meu'ah. Tapi lôn harôh peutrang uroe nyoe peusoalan. Kareuna lôn hantom lôn kheun keu gob laén. Hantom lôn campot nama-nama ureueng laén. Hantom lôn kheun keu ureueng-ureueng laén. Nyang lôn kheun tok keu si Malik. Nyang lôn kheun tok keu Muzakir Manaf. Kareuna awaknyan dua utak harôh tanggung jaweueb uroe nyoe masalah Aceh. Bèk jak meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh uroe nyoe. Bèk jak meunari-nari ateueh peundeuritaan aneuk syuhada. Bèk jak peungeuet lom aneuk-aneuk syuhada nyang ban-ban rayeuk. Bèk jak sak ideologi awaknyan keunan. Para syuhada geumuprang maté-maté. Kon nyan nyang geuyue cok. Geuyue cok merdeka kon otonomi. Geumuprang syahid droe geuh. Kon partai geuyue cok. Merdeka geuyue cok. Damé kon kalah, kon talo, meunang geuyue cok. Kiban wali peugah, kapeugah lom, kapeugah fitnah wali lom, kapeugah wali nyang setuju nyoe. Nyan dikudeta wali, dipoh Teungku Abdullah Syafi'i, dipoh wali. Tupeue droe geuh mandum tan lé. Nyoe kupeugah seumantong na udeb lôn kupeugah, beutinggai nyoe beu aneuk cucoe lôn nyoe. Bahwa nyang beutôi teutap beutôi harôh peugah, nyang salah wajéb hana dukong. Nyoe inoe nyang peureulée-peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Bèk jiteurimong di aneuk cucoe seujarah nyang puta-puta hana jeulaih. Nyoe lôn peureulée lôn peugah uroe nyoe. Jadi jeuet lagée nyoe syedara-syedara lôn mandum. Hana lé ureueng tamong. Kru seumangat, saleuem beuh até lôn keu droeneuh, aneuk para syuhada. Bèk sagai neudeungoe. Bèk sagai neudeungoe hikayat uleue. Bèk neudeungoe seumeungeut-seumeungeut, bèk jak balek ideologi yah droeneuh nyang syahid. Kon nyan ideologi. Yah droeneuh syahid kon bak partai. Yah droeneuh syahid kon lam seumah mirah putéh. Droeneuh aneuk mandum geutanyoe syahid lam lapangan. Kon nyan nyang geuyue raba. Kon nyan nyang geuyue raba. Geuyue raba kedaulatan, geuyue keumbalikan kedaulatan. Nyan geuyue. Nyan peusan wali, nyan peusan para syuhada. Bèk kajak sak ié lom lam aneuk-aneuk syuhada, kaseb kah jeuet keu peungkhianat. Bèk kasak ié lom keu aneuk para syuhada. TNA ka sadar uroe nyoe. Pak KPA seubahagian ka sadar uroe nyoe. PA, anggota-anggota PA ka sadar lagée nyoe. Inoe nyang mantong peugah-peugah haba kon nyang mangat-mangat nyan. Nyang ka na DPRA, DPRK, nyang ka na mat nyan, nyang ka na peugah. Nyang na ibi-ibi bubungkôh sigoe-goe lam beungoh. Ibi rukok sigoe-goe, nyan keuh nyang meuhabéh-habéh. Memang ureueng hantom jak sahoe nyan. Jak peusaban lagée geutanyoe. Neuteurimong lam akai droe. Jak peubandeng jih ngon geutanyoe. Soe jih soe geutanyoe. Geutanyoe hana jeuet lom keu lamiet. Ijih ka jeuet keu lamiet, jak peusama ngon geutanyoe. Subhanallah, kru seumangat. Lôn lakée meu'ah nyang na su-su lôn, nyang hana na mangat neudeungoe lé ureueng droe. Hana beumaksud lôn teubiet su lagée nyoe. Kareuna meunyoe hana lôn peugah beukreueh lagée nyoe, jikira awaknyoe hana soe jeuet ganyang awaknyan. Meunyoe hana tapeugah kreueh lagée nyoe, jikira awaknyan jeuet meunari-nari seupanjang masa. Hanjeuet tateurimong Aceh kon ata ureueng chik awaknyan. Aceh ata bansa geutanyoe, Aceh ka indatu geutanyoe, Aceh geukeubah keu indatu geutanyoe nyang kaya raya, nyang meulimpah ruah sumber alam. Bèk rakyat gasien kuwin lam tapéh, jak meuseunang-seunang awaknyan ngon peunjahat, jak meuseunang-seunang ngon mafia. Geutanyoe jak peue, jak meujanji-janji nyang hana tamong lé akai. Nyoe ka lheueh lôn peugah, jroh lôn tôb. Nyoe cuntoh neuh. Nyoe lôn tôb ngon saboh video beuh. Peue video nyang kirém keunoe? Nyan yue puta nyoe peue. Toh lôn eu lé. Ha. Nyoe nyang akan sampaikan sebagai kita kheun pembukaan cit nibak padit-padit droe panitia nyang ka berkalam. Nyan ban panglima. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, peue peugah kopi dayah, kopi dayah, dayah kopi. Nyan ban tingkat panglima. Nyan ban imeusunoh beujeuet keu gubernur kon dilhap. Ipeugah hanjeuet, dipeubuet peue lom. Nyoe peureulée meureubot-reubot gubernur, mata teurimong nyan. Seudangkan watée masa nyan geuyue peujuang merdeka. Pakon uroe nyoe jeuet lagée nyan? Nyoe kareuna Allah akan geupeuleumah dali. Nyoe akan geucét ék bak muka lé Allah singoh ureuëng-ureuëng peungkhianat nyan. Troh, troh masa. Nyoe maka tabaca tatôb sigoe treuk. Tabaca bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.